Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mingisir zedún Arkanor baáre asó de murubbi házarát ól ar juwan bái bondú ól, onoráre házar házar salam ar dili dua. Te yián óilde onorár Mingisir madrasa, ziyán de asé Fissábor madrasa hoiyóre mochúr, onorá beggúne sinó. Te alhamdulillah, zaga yiánor mazé Nattón Sekenali foijjonto, Nattón Sekenali ttu cúru gorí aij foijjonto, Nattón Yang Le Nga Krau foijjonto, alhamdulillah, hár zomanar mazé, fottí zomanar mazé asé, fottí thaimor mazé taalim honó bosór bon no accíl, torika bec kom bec kom accíl, madrasat forai no failleyó góror nezam górot foraiyé, baade private dhikká gorí forai forai en ten gorí ore asé honó boitta madrasar taalim de asé jari raikkíl. Tóile alhamdulillah, e bosór Nattón Nga céc óiye, Nattón Krau foijjonto beca beci 12wa mudres loiyóre de asé, ancto jamat dara, jamate suam dara, moktob só Mingisir mazé taalim alhamdulillah beca beci cúndor gorí bazabata soli aiccé. Raitor 10 baze fuain madrasar mazé fonná forai, fuain 4 baze tuli di. Endilla ratiya, rati de dinor mazé madrasat fuain rakíyore, endilla gorí fit gorí madrasar mazé taalim jari accíl. Tóile zomanar hál loiyore, ehón ekka onorár Fissábor madrasar mazé foicá horir ekka bajetor komzur mikká óiye. En ten loiyore de asé. Tóile hás gorí madrasa yián furi giyé, yián de furi giyé. Yar ekkán nuwa baindé. Yián ór thala mazé de asé, mudres loiyore de asé, fuain suain loiyore de asé, lok no gorér. Tóile hasiyote lama thalar ziyán asé, yiánore de asé, ki goríbolla buliyore, yián de asé, on goríbolla buliyore de asé, faisal óiye. Te alhamdulillah, yiánore de asé, on gora zar. Mistiri tistiri aniyore de asé, yián mazé de asé bout thiañ meçi bóra giyé madrasar talat. Yar baade asé, sereçattu bera di, ar madrasar mazé faní uçé de hasiyote, sereçattu ekka ekka de asé, içor fondicon loiyore de asé, tolagan simot gorai diya forer. Yar baade háttu de asé, bera dibo. Te zaga dhoóñr hísabe, tola beci dhoóñr hísabe beci thiañ foicár zorurot. Te onorá hás gorí Mingisir ze murubbi házarát ól ar juwan bái bondú ól, onorá Arkanor baáre asó, onorá beggúnore aros gorá zadde. Yián de asé, Fissábor madrasa hoilé onorár madrasa, Fissáb de asé, ammá bena goijjé madrasa yián, Fissáb hoilé onorár kessú, de asé ki nam, fura duniyait Arob de Ajomor mazé mochúr buzurgo, ze mochúr buzurgo, alhamdulillah, zibar histri ókkol, wakiya ókkol fura duniyair mazé mochúr, beci dhoóñr hasti. Íba onorár Mingisir tolar mazé, Mingisir zominor mazé, Fissáb onorár zominor mazé óiye de yián onorálla beci kúckismot, beci kúcir hotá. Tóile ar hás gorí onorá madrasa yiánore, beca beci deri foijjonto onorá yiánor mazé zagir rakí, endilla jolsar mazé thiañ di, endilla dhoilla bodhoilla torika loiyore modot goríyore de asé onorá madrasa solai aiccó. Tóile hás gorí onorár baf dada, egana gucthí, maa baf, bái bondú, beggún de asé, Mingisir de asé madrasar bazaiya, madrasar komponor bútore, koborstanor mazé onorár baf dada, onorár maa baf, bái bondú, aijja faijja, beggún koborstán, mosollí bazaiya, madrasa loi bazaiya, koborstanor mazé asé. Tóile yián mazé ekkán hefzohána loi, madrasa loi, yar baade moktob loiyore de asé, tinnán edara, ek komponor mazé de asé, taalim soledde, e rait dinor, raite dinor de asé, kitab fora forir, ar de asé Kuran Córif telawotor, ar moktobor mazé gura gura masum bacca ólor fora forir, einor suwab de asé, alhamdulillah, ek koborstán mazé rait din foóñser. Te yián ekkán onorár hók asé, zaga yiánor mazé de asé, onoráttu modot gorónnan. Age zendilla modot gorí aiccó, e ekká modot gorí bóli acá gorír. Tóile hás gorí zekkán modorasar tola, hín de asé bañc loiyóre de asé, bera banaibálla bóli de asé, bañc loiyóre de asé, manúic loiyóre ham gorí dóri diya. E modorosa yiánor tola fuaindólla ekká ki fuain táite tong kuda goittó de hétolla bóli tola tolaré de asé, moromot gora forer, tola tolaré de asé, fit gora forer. Tóile hásiyóte peca beci cótor uore tiañ lage, tiañr zorurot. Te onora bidecór mazé asé de ítara tolar mazé ekká simot gora forer de hásiyóte. Baade kessú tura gorí, hátani gorí de asé, debal, itor foundation luwa forer. Entólle beca beci tiañ foicár zorurot hísabe. Onora zodi nizor hálal amodonittún, rotor amodonittún, onora age zen modot gorí aiccó, yá endilla, ek bosta, dui bosta ciment, fañs bosta ciment, ehón ek bosta ciment 80,000. Búñi ottu eçé anile 90,000 foijjonto fori zaibói. Ar hásiyót asé ze, dui bosta ók, fañs bosta ók, sair bosta ók, ze zeddúr fare, ze zeddúr fare eddúr. Baade asé aññí 100 bañc dilam, baade noóile 1000 bañc dilam, baade dui sair cót birali dilam, baade asé aññí 500 simentor bosta dilam. Ze ziyán fare yían loi asé. Alhamdulillah, onorár Mingisir Fissáfor modorasár mazé onora córik óiba buli acá gorí. Ki añáráttu de asé e bosór jolsa gorá zar, alhamdulillah. Te añárar jolsalla ejazot faiyí. Jolsa óibo ze januarir 30 tarík edde 31 tarík, 2026 iriya. 2026, isi óilde 2026 januarir 30 tarík, 31 taríkor mazé jolsa óibo. Tóile de asé onora, zedún naki Arkanor baáre, onora de asé juwan báiyain ól ar murubbi hozorot ól asó, onorár góror modorasa, onorár farar modorasa, onorár e fura Arkanor, fura Arobodde ajom mochúr buzurgo Fir sáb rahmatullah alaihi, zibá onorár de asé Mingisir zominor mazé foida óiye, tañr de asé dhoóñr buzurgor hastir modorasa. Aij foijjonto ze honó zagat za Fir sábor modorasa hoilé beggúne de asé beci izzot kodor goré, en ekkán modorasa. Onora yiánoré age zendilla kodor gorí aiccó, yíaye de asé jolsar mouka loi onora jolsar mazé e modorasa tola, modorasa lamar tolaré de asé moromot goríbolla buli óre de asé onora nizor hasti mutabek ze zettáran fare ettáran onora nizor baf, dada, bái, bondú, egana gucthí, maa baf, onorár Mingisir modorasar komponor de asé, koborostánor mazé de asé fori roiyé, tarár isali sóolla buli óre de asé onora ze zeddúr fare eddúr de asé, incállah, jolsar mazé córik óile behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.